Suureperane, jah? Suureperane. Saja asta sursun mundus. Sellel erisel puhul somive ukstei sele uksnes parimat. Vysis paremusel teist. Natuke head tuleb ka endale jätta. Kuigi meil on sii juba olemas. Suureperane naaberik Eesti. Arge seda ainult leedukatele oigle. Koige pealt suvime teile tervist pikka ja jouket ellu. Oleme kindlad, et sinkohal ei ole teil takkistussi. Kuna elatte tava paarase kiiruse asemel aeglassemas elutempos. Siis teir elisie Eesti ulurutmi juures. Jövate elata sisä kaks elu. Soovime, et molemad oleksid suur parased ja emailusad. Teiseks soovime teille palju kinke. Raske on otsustada, mida teille kinkida. Estil on köikig olemas. Ilus lodus koras teed. Ruhnusar, samuti oleted suure peräsed, optimistid ja ilmset. Ainsad inimesed maailmas, kes tunnevad ennast onnelikuna nahes sinise, musta ja valge kombinatsiooni. Teemme, et teille mele saldeiums, me kul ei tea. Miks se teille meldib? Aga siin se on palun saldējums. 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 Kolmandaks on oluline ola tugev ja uhtne. Tugevus ei ole teille problēmiks. Olete julge. Ja tuukas, rauhas, kollega, kuus, oleme voidelnud ristrilutle vastu. Seisnud koos Baltiketis ning toitanud ukstes telati, 12 punktiga Eurovisioniil. Kallis seesti, leti armastab teid väga. Igat rutmerit, igat estlast, kes seal elab. Juba sadu astaid ja teeme seda ka edaspidi. Palju õne sajanda jubilei puhul. Elagu Eesti!